Jadi, iya ko to mappassikola, Bu, aja talappessangi anakta salai bola narekko degaga jenne'na. Iya, ko melo sikolangnge, nappa iyaro taparingerrangi, pura mo ko majjenne, Nak. Iya, nah, menumbuhkan nih. Ala nasaba iya tu jenne cahaya. Iya ko majjenne mui ta anak guru, insya Allah mabbarakka. Engka ko kitab Ta'limu Ta'lim itu. Engka anak-anak massikola, dena macca, Bu, dena macca. Mariawa nilainna. Iya ko irengkingi makkeda, "Ih, madodong." Anak-anak iya. Dena, iya ko laipikkiriki makkeda, "Tennia iya anak-anak wedding madeceng matu ko maraja ko paddeke tau lino." Nasaba iya ko ite kecerdasanna, ih, mariawa. Makko mani bate pagguru deje battaliu. Tapi magi naiya maccoa, magi naiya mancaji tau deceng. Tapi engka to nana okko sikolangnge macca, berharap banyak gurunna, "We, iya nanakku tuli ringkingnge. Maneng ka mana makko anak-anak makko accana, tapi magi na maraja na de napake te paddissengenna." Ternyata dalam kitab itu dijelaskan, engka anak-anak onna iya yasengnge yang nggak biasa, ternyata de nengka na guru narekko de na jenne. Sehingga barakka'na iyaro paddissengengnge tamello ri alena, napake masyarakat. Makkedai tau panrita pattassauku'e, pasipulungngi cahayae ko meloko lolongeng cahaya. Ega, al ilmu nurun, iyatu paddissengengnge cahaya. Al wudu'u nurun, iyatu jenne'e cahaya. Az-zikru nurun, iyatu sikkiri'e cahaya. Nurun Muhammad, nabitta tu cahaya to, berarti salawat. Kemudian Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur. Namo Puang Allah Ta'ala tu cahaya to. Kemudian as-salatu nurun, iyatu sempajangnge cahaya. Al-Quran huwa nur, iyatu Korangnge cahaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Insyaallah. Seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, terkhusus panitia pelaksana dan seluruh jajaran pengurus SDI Al-Muttaqin, dan juga terkhusus kepada Bapak Haji Mansyah. Alhamdulillah, saya sebelum melanjutkan ceramah maulid, willawi lokko ridi seluruh jamaah, mari kita mengkhususkan bacaan suratul Fatihah kepada almarhum almaghfurlah Anre Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle beserta seluruh guru-guru yang telah mengabdikan hidupnya di Darud Da'wah wal Irsyad. Ila hadhihi niyyah kulli niyyatin salih. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Wa khususan ila Anre Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Syaikhul lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, ada tema yang diangkat panitia, menumbuhkan kecintaan sebenarnya kepada Rasulullah. Upasengi pertama, insya Allah, Anre Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu tersenyum melihat semua pengurus yang ada di sini. Gurutta itu luar biasa. Siapa yang mengurus BDI ini, insya Allah itu engka barakka'na. Jangan mencari hidup di DDI, tapi hidupkanlah DDI, insya Allah. Apa iya ko kehidupan melo isappa, jangan masuk sini. Tapi insya Allah kebarakkaan ke anak-anak kita. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, sitongenna sikolata ko melo maloppo, cinampe sebentar aja. Engka alena gurutta yang di pondok pesantren bisa kerjasama, makkeda iya alumninna satu, iya alumninna SDI Al Muttaqin, ko melo ittama ko DDI itu barakah, tidak dimudahkan, bisa diberikan beasiswa supaya menghidupi yang ada di bawah ini supaya orang masuk. Iya. Sebab kan lanjutanna mo. Makkeda iya ko alumninna DDI, alumninna iya SDI Al Muttaqin, na melo tama ko DDI itu barakah, insya Allah. Sitengnga mi nawaja. Ah, itu akan besar. Iya. Insya Allah. Iya, itu. Karena menopang sekolah juga itu penting. Iya. Kemudian, makkuiye. Iya ko to mabbicara pembentukan karakter, memang tidak mudah. Sebab engka metto pesanna Nabitta, "Addibu auladakum qabla an wiladatikum." Pakkiada memangngi anakmu riolo temmu jajianna. Jadi yang mestinya berakhlak itu beradab, idi memang toje kedua tomatoanna. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, iyaro Nabitta, ambo'na aroane liwe' kanja'na ampena najagai kehidupanna. Aroane makanja, akhlakna makanja, ammemangenna makanja memang to. Iya indo'na Nabitta makkunrai matanre siri. Iya. Jadi, aroane makanja akhlakna siruntu makkunrai matanre siri. Iyana sialai najajiangengngi Nabitta. Jaji toto memang to ko masalai. Apa indo'na siba ambo'na makanja dua-dua. Jajiangeng wija-wija makanja. Tacobani gare bali. Aroane de na beres, siruntu makkunrai gimpe. Toto ko madeceng. Jadi, iko hakalloloe ko melo ko mabbaine, aja na cantikna makkunraie maladde pengadung, lebih mutamakan. Makkedai gurutta, nappasengeng tu, iya nengka aga-aga na tuo okko onrong roppoe, namo maga loppona batanna, tette masalah buana. Iya. Iya nengka kaniki tuo konro roppoe maraja batanna, tapi malah salah tu buana. Bettuangenna iya nengka aga-aga masalah pammulanna na nonroie monroie mattaneng na masalah. Masalah pitu la yawa. Iya. Makkuiro. Iyanatu ampai sitongenna ammaulukengnge, nalai tauwe agguruangeng. Yale agguruangeng, iya. Melo iyala sejarahna makkeda maga Nabitta iyaro batena mappaseng untuk mendidik anak-anak yang bisa diharapkan. Tapi engka pasenna gurutta tu Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Saya pegang itu, sering nasehati ke anak-anak pesantren itu. Aga nasehatna gurutta? Makkeda gurutta, aja naleangngi asemmu, leangngi pangkaukemmu. Aja naleangngi asemmu, leangngi pangkaukemmu. De nasiruntu asemmu sibawa paddupana pangkaukemmu. Kega yaseng? Makkeda anak sikola tapi de nagguru. De nassikola. Itu. Jadi aja kamma anak sikola ko tapi de massikola. Imang ko tapi de massipa imang. Ustaz ko na de massipa ustaz. Guru ko tapi de massipa guru. Jaji aja na leangngi asammu, leangngi mupabbati okko alemu. Ini makna yang sangat dalam. Biasa ro, makkeda engka tu naseng alena massikola tapi de nengka naguru. Engka tu tau matoa naseng alena mappassikola tapi de nengka natanai anakna aga magguruina, maga tu agguruangemmu na. Padahal mappassikola ero naseng alena. Tapi de nengka natana-tanai anakna, aga mi nakkutanang, engka mo duimu. Tona cappu pulsamu. Iya, de nappassikola. Jadi, iya ko to mappassikola, Bu, aja talappessangi anakta salai bola narekko de gaga jenne'na. Iya, ko melo sikolangngi, nappa iyaro taparingerrangi, puramo ko majjenne' na. Iya na, menumbuhkan. Ala nasaba iya tu jenne' cahaya. Iya ko majjenne' mui ta anak guru, insya Allah mabbarakka. Engka ko kitab Ta'limu Ta'lim itu. Engka anak-anak massikola, dena macca, Bu, dena macca. Mariawa nilainna. Iya ko irengkingi makkeda, "Ih, madodong." Anak-anak iya. Dena, iya ko laipikkiriki makkeda, "Tennia iya anak-anak wedding madeceng matu ko maraja ko paddeke tau lino." Nasaba iya ko ite kecerdasanna, ih, mariawa. Makko mani bate pagguru deje battaliu. Tapi magi naiya macoa, magi naiya mancaji tau deceng. Tapi engka to anak-anak ko sikolangnge macca, berharap banyak gurunna, "We, iya anakku tuli ringkingnge. Maneng ka mana makko anak-anak makko accana, tapi magi na maraja na de napake te paddissengenna." Ternyata dalam kitab itu dijelaskan, engka anak-anak onna iya yasengnge yang nggak biasa, ternyata de nengka nagguru narekko de najjenne. Sehingga barakka'na iyaro paddissengengnge tamello ri alena, napake masyarakat. Makkedai tau panrita pattasawu'e, pasipulungngi cahayae ko meloko lolongeng cahaya. Ega, al ilmu nurun, iyatu paddissengengnge cahaya. Al wudu'u nurun, iyatu jenne'e cahaya. Az-zikru nurun, iyatu sikkiri'e cahaya. Nurun Muhammad, nabitta tu cahaya to, berarti salawat. Kemudian Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur. Namo Puang Allah Ta'ala tu cahaya to. Kemudian as-salatu nurun, iyatu sempajangnge cahaya. Al-Quran huwa nur, iyatu Korangnge cahaya. Pada listiri'e, iya ko makanja mui sisumpunna, pada engka cahayana, insya Allah madeceng. Jadi iyatu anak-anak ko memang guru, mesti engka jenne'na. Supaya iyaro paddissengengnge maccahayai matu napakkegunai untuk orang banyak. Apa iya ko de najjenne nagguru tu untuk alena mitu iyatu paddissengengnge. Jadi kalau anak-anak kita kelak mau bermanfaat di masyarakat, ko massikola agamai, usahakangngi najjenne sebelum magguru. Barakka'na to iyatu. Maka cocok nasengnge ronna pengurusu e memang kibbua onrong ajjennekang. Iya, cocok. Magi sempajangnge na tuli sidapi, tuli sicawekengngi itu supaya kita terpelihara dari wudu. Nasaba iya ko engka mo jenne tagguru, insya Allah mabbarakka. Iyatu nappasengeng ladde iya gurukku. Guru kami itu selalu berwasiat, kecuali wanita haid jangan. Makkeda iya ko melo ko magguru na ajjenne ko. Melo ki salai bola suruh majjenne. Hampir semua aktivitas baik itu suruh dalam keadaan ada wudu. Iyaro anakta ro, tasuroi majjenne ko melo isalai bola. Kemudian, iya ko nasalaini bola, tillau doangenni, apa mitu lo mattuntu paddisseng, bacangi inna anzalnahu. Tai-tai-tai matterru gangka teddeng okko pakkitatta. Tabacangi inna anzalnahu matterru gangka teddeng. Makkedai tau panrita pahikmai, narekko engka anak-anak lo mattuntu paddissengeng, mubacamui inna anzalnahu gangka teddeng okko pakkitammu, aja mupettu rennu. Insya Allah, napoleangekko kareba madeceng wijammu. Iya. Jadi engka maneng tu, Pak, termasuk sitongenna ko to melo mappassikola, makkeda gurutta, iya ko anak-anak me daftar ko sikola, daftar esso Salasai. Esso Salasa ni daftar. Magai? Karena hari Salasa itu adalah hari diciptakannya ilmu. Esso Salasa ni pancaji paddissengengnge. Makana iya ko paddissengeng melo nalellu tauwe, daftari esso Salasa. Kemudian yang kedua, engka to pasenna biasa ro to panritae, iya ko tau mattuntu paddissengeng 40 essona aja musiaraiwi. Oh, iya mi marejjing. 40 essona ko tamai pesantrengnge aja mulo mitai selama 40 hari. Naliwepi 40 essona nappa ko lo mitai. Insya Allah de nalari ko tu pondok, namo musuro made de to nade. Irakanya itu. Jadi, iya ri aku pesantrekku makkoro, Pak, iya rupake. Iya nabunga tama nanae ri Salasa usuro patamai, nappa upodang makkeda tomatoanna, aja lalo mulo siarai anakmu gangka 40 essona. De nalo lappessami mettu, 40 hari tidak boleh diziarahi. Naliwepi 40 essona nappa wedding siarai. Iya. Jadi, engka memang tu barakka'na. Termasuk saya dapat di kitab itu, iya tu anana'e narekko to makkellu makanja ladde tu ko esso Rabai, to makkellu tania esso Juma. Iya ko engka anana'ta biccu, takellu setiap hari Rabu cukur. 40 Rabu berturut-turut, insya Allah anak itu bisa menjadi ulama fikih. Iya. Esso Raba. Tapi aja na takellui bapakna. Gondolo siatu raba-raba. Jadi anak-anak itu di pondok saya selalu kasih tahu. Makanya masih ada pondok pesantren di Jawa yang masih tegas itu. Jadi ya ko tamai santrinna, ya natama santri, setiap hari Rabu dicukur. Iya, setiap hari Rabu dia cukur. Sebab magai, engka narampe ku lalenna kitab hikmah makkeda, nanigi-nigi tau makkellu selama 40 Rabu berturut-turut, maka dia bisa menjadi seorang ulama fuqaha, ahli fikih, ahli hukum. Iya. Jadi, ko iya utamanya ko anak biccu makanja ladde. Iya tu anakta ko baru jaji ni. Napura naikellu ko nadapi pitung essona. Kellu ni. Tuluakna, apa iya tu anak ko jaji, Pak, pendidikan anak sebenarnya itu mappamula na okko itampu e mopi he. Aja lalo di tau mangidang e tanrei agaga narekko de nialenni. Iya nengka tau mangidang, iya siagaga, iya sinacoba, siagaga, iya sinacoba, de nengka nillaui. Makkoto tu matu anakna. Agi-agi lalo iya mena jeppu. Tapi iya ko de nale, ko de nialeng, insya Allah. Namollenna agaga de to nale bija-bijanna. Ko engka anakta maderri male agagatta, wettutta kapang mangidang maderri tacoba bawang agaga de tillaui. Iya. Penting. Jadi hukum mopi tu. Aja nanre anu masalah, insya Allah. Engka haddesa desa ubaca, tasseleng wettunna ubaca ro haddesa e. Makkeda iya ko engka tau melakukan dosa besar, pitu lapi iya tu engka mopa pengaruhna leyawa. Itu bahaya. Jadi iya tapikkiriki ko meki makkibua dosa. Makkeda iya muakkibua kesalahan maloppo, pitu lapi iya tu keturunanmu engka pengaruhna. Makkeda to panrita de nulle mapaccing sisengnge patu. Iya ko pangai ambo'na, kelasi-kelasi cedde anakna. De nulle tadde sisengnge. Engka pengaruhna itu, engka metu yaseng karma. Iya, engka. Nappani makkeda, agi-agi pura mupigau okko tomatoammu, moloi to matu okko anakmu. Iya. Iya, ko biasai tanennaki tagerra-gerra tomatoatta, napakkotoi matu wijatta. Iya. Itu berat, kecuali tau dega wijanna. Iya. Jadi de tu namagampang. Kemudian, okko agamae nappagurungeng tu iyaro nana okko ilaleng wattanna indo'na, okko mopi ro nididi, nasuro mangaji. Engka tu anana pole, anak pole Iran gajero iyaro mapalaengngi korangnge, 5 taummi umuru'na napalai korangnge 30 geso. De napala bawangi, naissetto bettuangi, naissetto maknaiwi, naissetto kedudukanna. Nappa 5 taung. Tapi marejji meto ko makkunrai tami pakkoro, Pak. Apa iyaro sara'na okoro baca sejarahna makkeda pakkapala Korang dua-dua memang, ambo'na pakkapala Korang, indo'na pakkapala Korang, tapi engka sara'na wettunna napubaine. Makkeda, "Melo mokka pubaineko, tapi satu syarat. Iya ko to pura botting matu, aja musalai kamarae. Jangan pernah melihat ke dunia luar. Gangka jaji anakmu." De nengka nalao pasae, de nengka nanonton televisi, de nengka ko monro tongemmi. Tadi tuli mangaji matteru, mappatamma Korang matteru gangka jaji anakna. 5 taunni anakna napalai Korang. Iya. Tapi de nulle baineta idi makkuaro. Nulle. Nappai poda makkeda aja musalai kamarae, sulla di matanna. Iya, makkeda macca no atu. Iya. Iya. Jadi pengaruh itu, Pak, Bu. Jaji ananae dua tellu pasanna Nabitta, nomoro siddi, ko gennai pitung esso akikaiwi, bahkan diazani. Iyaro ko ibangengi nanae sitongenna kalimat tauhid. Ambo'na isuro. Kemudian akikah pada hari ketujuh. Engka manaro hikmahna, Pak, Bu, magi na pitu. Magi tania limangngesso. Pitumpulengngi tampu'na nanae, sukurangngi tauwe. Pitungngesso jajinna ihakikai. Ya ko de nasempa tambai pitungngesso. Ko de mopa nasempa tambai pitungngesso. 7 taung umuru'na suroi massempajang, magi nateppui pitu, makanya 5 taung. Na 5 taungngi nanae nawedding naisuro massempajang, tapi magi agamae nasuroi pitu. Makkeda gurutta, iya tu sempajangnge tau macca na mangaji. Iya. Jaji 5 taung umuru'na anakmu pangajini. 7 taung isuroni massempajang. Nasaba aya'na, pitu tana, pitu susu to langi, mattawapa ite akka pitu to maccenne, massa ite akka pitu to, suju ite pitu to watakkale taggessa, dua aje, dua uttu, dua lima ciddi ulu. Sempajangnge 17 rakaatna, engka to pitu ilalenna. Iya. Iyanatu ampai tomatoatta riolo iya nakkadana angka tujuh. Wah, nangka di nangka nomoro'na pitu-pitu dobolo, tappa nala indo dui. Nasa iya nangka mo iya diku de nacappu diku cocok ni. Tapi saya sendiri, Pak, itu menggunakan angka tujuh. Karena saya pernah pelajari. Iya. Makkeda iya tu angka pitu napitte metto Puang Allah Ta'ala. Tidak sembarang itu. Iya. Makanya de'na salah tu sennu-sennuangeng istilahnya. Iya. Ya, upake itu pitu, Pak, upake. Ukuran-ukuran itu biasa. Ko jokka ka neka jokka biasa bawa di kadang 700.000, kadang 1.700.000. Iya, upake ya tu. Massidekka kadang itu. Bahkan engka tu narampe alena gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, guru Sakumpul Martapura. Makkeda iya ko engka tau massidekka 70.000 siesso, namona tunu api te bolana de to nanre api. 70.000 per hari. Iya mi ko anu ki makkeda, wah, mega-ega tu sas. 70.000, iya. 70.000 per hari, insya Allah. Nakkeda namona tunu api te bolamu de to nanre api. Iya. Makkeda ko de mulle 70.000, 7.000 na. Nalani ko 7.000. Iya. Iya. Kemudian, iya ronna makkedaka nana, okko akikae maka to ega aggurungeng. Biasa to agguru mangaji ka okko gurutta Kiai Ahmad Sanusi Dahlan, nappagurungengngi makkeda iya tu akikae na nana, magi. Nomoro siddi iya ko haroane, ko mampu mokki pagenna i dua bembe. Tapi usaha sinrajai. Nasaba iya nengka anana e hakikai na de nasile iya tu nana e ko marajai, tuli marisi wali. Iya nak bage te maceccengi. Mancaji anggota dewan i makalasi. Iya, de pokokna. Iya, de nulle bettuanganna tuli marisi wali. Tidak bisa berlaku adil. Iya ko makkunrai, ciddi bembe tapi paresse aje riolonna. 10 bembe paling matanre, tellu bembe sinraja aje riolonna. Engka tu bembe maraja aje abio, engka to aje ataunna maraja. Tapi iya ko untuk bembe melo mupake mahakeka anak makkunrai, paresse aje riolonna. Iya nasinraja mo, iya tu mugere. Magai, iya nasinraja aje riolonna bembe itu na, de napakasiri ko anakmu. Jadi pada mi tu nanae ko bunga jaji, engka to to kita na rampe, iyana bunga jaji nana, iyana pura mubangeng, pura nudio, langsung patami pajjellomu ko kadangamu. Oki huruf so okko aje ataunna, nappa huruf do okko aje abiona, supaya dia tidak berzina dan tidak dizinahi. Iya. Tapi tania po spidol yokirangi, pajjellomi. Ipatamami ko kadanga, nappa yoki menggunakan air yang ada di langit-langit itu. Nappa yoki huruf so, nappa yoki huruf do, okko aje ataunna. Insya Allah anak itu tidak akan berzina dan tidak akan dizina. Iya. Tapi laba ni. Maraja maneng ni. Iya. Itu. Kemudian iyaro ko akikae naanjurkan tu Nabitta aja na mapesse na sunnah. Ko to mahakeka. Masak dengan masakan yang manis, yalengngi golla iya tu pabbumbunna na macenning-cenning supaya anakmu tidak dibenci oleh orang lain. Deni lemmureng nyawa wija-wijanna. Iya, toli manyamekkininnawa tauwe mitai. Nappa makkeda Nabitta, aja mupoloi bukunna mallamperengnge, aja mureppai bukunna mallibue tu bembe akikae tu. Karena kenapa? Supaya anakmu tidak patah tulangnya hingga dia meninggal. Iyana de to tapoloi bukunna bembe okko manamui leso-lesokanna talegga, insyaallah. De napolo bukunna itu wija itu, namo kecelakaan de namarigaga. Nappa yala balulanna dibukurang oli itu bukunna, nappa ilemma supaya de nakennai lasoli wija-wija. Makkomoro bateta mahakeka. Iya. Kemudian usahakangi aja tatarima passolo. Idi massidekka. Makanya tu ko akika, lainasui nappa yabbagiangang, iya ko karoba yabbagiangang mamatai. Sunnahnya itu. Jadi, iya ko to mahakeka aja na taundangi tauwe. Lao banni melli bembe, tasuro pui maggererengngi, nappa tapakanjaki taleggai daginna, bukunna, talengngi koro tabukkui olina, iyanaro balulanna tabukkurengngi, nappa talemma, supaya de nakennai lasoli nana, de napolo bukunna ko nakennai musibah. Nappa iyana daginna nasuni dengan bumbu yang manis, aja na mapesse, nappa tapake-pake, takiringengngi tauwe, tawasidekkangngi, insyaallah. Nappa takellu ulu'na, talai tatimbangi, siaga tana'na ulu'na, talliangngi ulaweng, nappa tasidekkang, aga, de nengka namariawa kedudukanna wijamu ko masyarakat. Iya. Bahkan makkeda Nabitta, iya ko de mulle dengan emas, perak. Iya. Jadi, aga jolo salaka. Makkeda di perak salaka. Na de na matana, Pak, de gaga ulu anana dapi 3 garang. Iya bi paling matanre dua kaca, tellu kaca. Rambu bai. Iya mi ko makkokko ae na melo ikellu hai. Iya, nappa ni tu ulu anana e cukur habis, aja kata sesa. Jangan sisa walau hanya selembar, nasaba di situ masuk virus. Makanya tu nanae ko jaji engka tu pallapi'na ko ulunna mabolong. Itu terkupas ketika sampai 7 hari. Magai itu pelindung virusnya. Makanya ko engka ulu anana ipatamo ko kalukue tu, siwennini mabbenni, hancur isana itu kalukue. Itu saking kerasnya virusnya itu melebihi alkohol. Iya. Ina tu ampe nasuro Nabitta cukur habis, sopi di deni cukur habis, igoncini cedde. Nappa ipatama ko kalukue, deni patama ko kalukue, itimbangi. Apa iya tu kalukue pasanganna sirup ni siba es batu. Cuma iyaro tomatoatta riolo bertapauli, massennu-sennungengngi, mammagi-magi wijakku nasipa kaluku. Iya tu kalukue kenro-kenro itu. Degaga kampong de nonroi tu kaluku itu. Atau kalau mammagi-magi wijakku, kalau massappa dalle kenro-kenro monro, oke itu berhasil. Yang kedua, mappammulai ura'na lettu cappa daunna makkeguna maneng. Mammagi-magi wijakku mate na makkeguna lao padanna rupa tau. Iyanitu paddoangenna. Makanya, iyanatu kaluku lolo yala. Iya. Apa iya tu ko akikah kan tellu, memberi nama, memotong leher binatang, kemudian menggunting rambut. Engka mopa ciddi sebenarnya dihitan. Jadi itu nana e makanja passamangi hakikai sibawa isunna. Dening rulai di palaba. Makkeda we manu ladda, malolo ladda mopi. Padahal itu sebenarnya yang bagus. 7 hari kelahiran itu sudah bisa dihitan. Dena pada nabitta terhitan memang najaji. Pura maccilla memang najaji. Degaga tali pusarna nabitta tu wettu najaji. Mapaccing. Yo putih di anak tangka tali pusarna nasaba i makanan bayi di dalam perut itu tali pusar. Iya ko jaji tauwe, iyanatu napake nala te pabbura. Nah, wissa kala kenri magguru tomatoatta riolo makkeda, iya ko mapeddi wettammu alengngi wae mubolorengngi posina nappa nalenna inungi. Wissa kala kenri magguru. Nanappai naruntu tauwe makkokko dalam ilmu neuroscience makkeda iya tu placenta narekko nakenna tessaro, na detto nakenna sinar matahari atau gaga masih steril. Iya banna tu mugoncing. Nappa murennu kuwae masemmeng-semmengngi musuro minungi. Iya ko tessaro itu bisa 3 hari itu bisa berjalan kembali. Itu placenta itu. Makanya di London itu sekarang ada bank placenta itu. Satu-satunya negara yang menyiapkan bank. Itu bank placenta itu di London. Iya, biasa kan kenri magguru tomatoatta riolo ni, sedih Pak Guru. Namu engkana komputer de to pagaga ni semaneng ero makkeda iya ro placenta, pabbura peddi wettang. Tapi salah-salah tu ya tu makkeda kongka lakkai tuli ciammonro bola panre tai posi. De tosi na cocok ya tu. Ini. Jadi itu kuncinya sebenarnya, Pak Bu. Jadi mendidik anak itu aja takkeda ko pi sikola de. Idi tau matoanna pokok. Angajiki okko bolae, anreki sibawa anakta. Iya, sesibuk apapun saya, Pak, terus terang. Iya, Pak, maderri dua ngesso mak lalenna siuleng okko bolae. Bahkan kalau musim maulid begini Isra Mi'raj, maderri siesso mak, dua ngesso mak dalam 2 bulan. Tellu ka minggu maccenne. Nappa rewe, itu pun hanya singgah aja ambil pakaian lanjut ke sini. Tapi iya kokko ka bola, sesibuk apapun, de uanre narekko de upatudangi wija. Utaja biasa pole massikola, nanti datang baru duduk bersama supaya dia bisa kenang. Makkeda biasa bapakku ketika masih hidup biasa makan bersama. Ya makkokkoaka mabela mi ero. Manre sibawa anak. Anak e manre ko lona televisi, bapakna manre ko kadere, makna manre ko dapureng. Tidak ada lagi barakah di dalam rumah tangga. Padahal engka tu pabbura makanja ladde ko to siap pallaga-lagai anak. De tu namanya si salah-salah anak e. Iya ko Jumai, wenni Jumai, yalengngi nanre, nappa ibacang ayat kursi siba surah Al-Kautsar. Masing-masing satu kali. Nappa ijeppureng nanre, nibaca syahadat, asyhadu an la ilaha illallah, nappa itimpureng anakta ro pammulangnge. Nappa yalasi nibaca asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nappa ipalette lao koro siddi. Kemudian dibalik lagi, ya ko appa anakta tatimpu manengngi, de nallaga-laga iya tu anak. Iya. Makanya di Arab itu masih ada tradisi itu. Engka anakna rewe maka tettongeng maneng, maka ibunya yang menyuapi. Itu pakai syahadat. Iya, sisumpung. De name sibenci tu anak gara-gara waramparang mi nasisella gara-gara de. Siuddaniang. Iya. Yang kayak anakna. Iya, idi dua baineta ko ciaki pallaga iya mator. Iya. Iya. Jadi sebenarnya, iyanaro na makkeda, iya sikolaewe talatongengngi sebagai proses anak-anak kita mendapatkan amal jariah. Talai, talai proses. Bettuangenna aga, tadidik tongengngi dengan sistem Islami. Apa magi ya, Pak, upatetto TK, RA, nasaba iyaro RA e ko makkelong, de' sakkada aga elonna. Topi saya bundar. Aga je gunana ero elong ero. Iya kene massalawa, engka nalolongeng. Iya ku iyaro topi saya bundar, kalau tidak bundar, Pak, iya nakapalo iya. Aga gunana. De' napada ko cicak-cicak di dinding, kamu cedde. Itu cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Mega tu tau de' napahang itu elong, itu lagu tawakal. Itu yang menciptakan itu habaib. Jadi cicak-cicak di dinding, ite cicak e kurang ringe. Diam-diam merayap, mameko sabbara lolo-lolo. Datang seekor nyamuk, aga bettuangenna, ya ko sabbara ko massappa dalle, dalle itu poleiko. De' tu nakkeda cicak mencari nyamuk, makkedami diam-diam merayap, datang seekor nyamuk. Jadi ya ko engka dalle isappa aja mau tu tuli to lari. Iya, santai moki, dalle papaloi, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Itu maknanya. Jadi, iya ko to massappa dalle, to sabbara'mu. Makkedai gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, aja mulellungi dalle, Pak, itu ko mulellungi, pede mulellungi tu pede mabeleng. Pada ko ajo-ajoe, bayangangnge. Iya ko mulellungi ajo-ajo, de mulle dapi itu, tapi aja gare mulellungi jokka bawang, no, maccumo tu. Iya tu ko to mappagguru nokko sikola agama, iya natu ipake. Aja na gaji mulellung, pakanjaki moi na nakkaku Puang Allah Ta'ala. Dan guru itu tidak pernah tua. Karena magai, iya letti barakka nengka malaeka monrongi watakkalena. Okko lino ijagai fisikna de na berubah, okko laleng kubur insya Allah de nanre tana. Itu ko ikhlas mui guru e mappagguru. Iyami ko nappai terlambat sertifikasi dua ngasso teppa makkibuani status. Ega. Iya, ini penting. Nappani aja tamaseleng, makkedai mappagguru koro DDI, tassiratu mi 50 sebbu gaji siuleng, 200 mi sebbu, de. Na de nasesuai jama-jamangnge, de, aja tamaseleng. Engka haddese'na Nabitta. Makkeda le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ko engka aga-aga mujama, na de nasesuai sibawa balasanna nalekkoe tauwe, natutukakko dalle'mu Puang Allah Ta'ala dari jalur lain supaya de nassu dalle'mu. Tapi iya ko engka aga-aga mujama, de nasesuai jamammu nawajarakko tauwe, malliwengi pakkamajana tauwe, hati-hati, karena Allah akan membuka pintu lain supaya rezeki itu keluar dan engkau akan tidak cukup rezeki. Aga bettuanganna, iya ko engka aga-aga tajama, messinna gajitta 1 juta, na nawajani te 300 sebbu, aja tamasara, magai, engka dalle napapole Puang Allah Ta'ala, nappa natutu jalurna iyatu dalle supaya de nassu. Makanya engka tau, Pak, mappagguru kasi mahonor-honor, ta 300 sebbu gajinna, maccicil motoro mato. Massikola mati anakna, padahal ko mereke, namo pangelli sabunna de to nagenna. Tapi magai, laitutukangi lalenna supaya de nassu dalle'na. De namalasa anakna. Yopo tau so, engka tau majjama, de napaja. Makai gajina tama, ta 10 juta siuleng. Tapi anakna nakenna lasa, okko pi Singapura yale pabbura nappa paja. Okko pi Singapura. Engka tau, Pak, malasa, iya natannia pabbura dottoro. Engka to anak-anak malasa, nappai bodrex nanre, pajani. De nacappu bodrex e, tacciddi mi yalengi, paja si masemmeng. Engka to anak-anak yalengi bodrex, de na mai paja. Iyana de nalao mapparessa maccenne, magai. Nabukkai Puang Allah Ta'ala nasaba tennia memetto dalle. Hati-hati dengan ini. Dari situlah ulama selalu menghitung ku makkeda, wajar moga ji iya gaga tarima seko. Wajar moga iya gaga wala, ja kama makkasolang elo Korea, dan pasti itu. Nabukka rame matoki, nasaba tennia metto hakta. Makanya mega tu, Pak, jama-jama maderri de memang barakka kega. Tasappa jere, engka ke pas servis elektronik madeceng. Pappadeceng televisi. Padahal eganna televisi napadecengi, te mantli mede, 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 mede madeceng. Engka musi lappo-lappo, nasaba engka tassala koro, deto nakko maneng. Maderri kabal bekas nalo ko televisi solangnge, nappa nasolder okoro televisinna tauwe, nappa napakkamaja 200 sebbu. Padahal kabal okko televisi solangnge nala de nalliwi, napalette lokoro nappa napakkamaja tauwe. Maka de nulle mitai deceng tau make. Iya, makanya ko engka taga jama hati-hati ki. Iya. Iya, Pak, mahonor ko pesantrenna gurutta. Iya. Matenna memang to. Iya. Matenna makanya talai jalur barakka, talai jalur barakka, iya. Yokko malolongan nasaba de biasanya barakka. De tu nokko idi, okko wija-wijatta matu takkenna. Iya. Insya Allah pengabdian kita na gurutta Walli tidak diragukan, gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Saya pernah bermalam di salah satu pondok di Nusa Tenggara Barat, itu 4 malam hanya mengambil satu amaliah, mengambil untuk mengambil sanad langsung. Aga napodangnga, makkedai, "Pole kenro kona?" Saya mengatakan, "Saya dari Sulawesi Selatan." Makkeda, "We, ada guru kami dari situ." Itu gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Aga naseng, beliau adalah mursyid kami di alam spiritual. Makkeda mateni gurutta, napagguru mopi para ahli-ahli tarekah yang ada di sana. Dan saya yakin betul, karena gurutta Kiai Haji Fatuhuddin Sukara itu mengangkat saya sebagai anaknya, dan beliau yang mensekolahkan saya di Makassar, dan saya sekolah di pondoknya. Aga napodangnga, nasaba alena pasuru i gurutta wettunna mate tu. Gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Saya tanyakan, aga karamahna gurutta wettunna mate? Makkeda gurutta, "Iya ko yakka itu kerandai, samanna degaga isanna." Ketika beliau diangkat itu sangat ringan, tapi nasatenning iyaro pokokna. Karena alena pasuru i gurutta. Makkeda lo bukka itu passiopa walungnge ku tujunna ulunna gurutta, de memang tu gaga isanna. Yang ada di dalam itu hanya kapas. Tak de memang tu gurutta. Dan itu bukan wali sembarang yang bisa dijemput langsung oleh malaikat. Maka iya tu idi aggurungetta tembus loko gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Takkatenni messa. Namo maka ega promosinna te mappasala, mappasala aja talesse. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, namo aju kau-kau mi nakko engka mo muakkatenni, engka irisseng. Tapi iya ko degaga monri maccekkeng, nallowatta siangingnge mali si lowatta lo timora siangingnge lo timora si. Engka tau makkotu, degaga toddokna. Jadi, iya katenni messai. Saya itu tidak pakai banyak dalil. Ya, ko makkeda te mae ko tuli mammaulu mammeraja maga, tuli maccori makkeda, makkeda gurutta, makkeda gurutta. Saya itu punya alasan kuat. Ya, ko iya tu maccarama de nengka wakkeda menuru iya. Nasaba ko makkedaka menuru iya, mettaka matu itanai. Apa lai tanai ka makkeda magi maka makoro pendapat. Yo poko makkedaka makkeda Imam Syafi'i, makkeda gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Ya ku itanai ka matu makkeda lo mutanai ya. Alena makkeda. Iya. Makkeda mana ko pendapatmu? Mata sapi makkeda, kero lo mutanai mata sapi. Aja nana ya mutanai. Kan begitu. Itulah pentingnya mengikuti ulama. Iya, apa iya nakkeda na menuru iya. Oh, iya natu tau masessa matu. Lai suro onro tetto pada mi Ibu Camat, Ibu Sekcam. Ya ko engka sambutan, na engka sambutan polo ko Pak Camat, kada iya tabaca. Iya na pura nabaca na protes aja dan protes Pak Camat, protes waka upalettu mi iya sambutan Pak Camat. Makko matiti di Pak Camat. Maka nyameng, makkeda Imam Syafi'i, makkeda Imam Malik, makkeda gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle, makkeda gurutta Sada, selesai urusan. Ya ku tanai ka matu malah koro pendapat, gurutta makkeda lolo tanai itu. Selesai. Itu mengikuti ulama. Kemudian, na manessa je, manessa Pak. Makkeda ko makkeda te bidda mauli, bidda meraja, bidda jamae we. Na mammaulu je ro gurutta, mabbaca tallaking, mabbaca Yasin gurutta. Mammeraja, maccenne gurutta mammeraja lettu Manado. Maccenne lettu Sorong mangoro, lettu Papua gurutta, lettu Kalimantan. Engka lalo biasa nunna gurutta sibawang. Makkeda tu gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle, walli tongeng. Makkeda ka magai Pak naseng. Makkappalaki lao Manado, naleppo aju kawa kappala e, kappala aju sebbo. Mala manenni te palampu melluppa kani te mala jareje, makkeda gurutta, "Aja mo, tanamoko." Sarubennani gurutta nagetteng, naddemperengi lokkoro kappala sabboe, lari ero sarubangnge lettutu ero kappala, ero sabboe. Lettu Manado, de natama wae. Lettu Manado manengi, no manenni tengkani gurutta koro tatto tajangi, no manenni napa no maneng te barani. Nagettengi gurutta sarubanna nasaleppangi, de namarica. Dan itu dilihat langsung. Iya. Guru kita itu luar biasa, Pak. Makanya ko engka tau makkeda, bid'ah iya, bid'ah iya, na makkeda engka tu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, kene bid'ah mauli e, de na mungkin mancaji walli. Apa iya najamai iya na bid'ah, pasti nacecce Puang Allah Taala sibawa Nabitta. Na mancaji walli ro. Berarti iya manjamangnge makanja. Apa na mabbarasanji tau panrita, mammassiara kuburu, mammaulu, mammeraja, de na mungkin salah. Apa iya kene salah, de na mungkin mancaji walli pelakunna. Na mancaji walli, tapi tacoba digare bali. Iyaro toli mappaharangnge, toli mappasessate makkeda tama ranaka ko mammaulu ite, engkaga ulamana mancaji walli. Sappani gare. Nappa makkeda kegani taccio dia gade na manessa atau iya manessa. Maji tuli to melo kajili-jili. Iya, akkatani massabanni ko na gurutta. Iyanaro taccori, de nasala itu. Nasisumpu matteru itu lettu nabitta. Gurutta Saada, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Ka iya moje tu. Iya mo. Istilahnya murid kesayanganna gurutta Saada itu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Cuma pattasoppemmi je iya tu makkuraga ladde melo male gurutta bukka sikola. Karena saya dapat sejarahnya itu dari gurutta Prof. Pariwajadi. Leppanga massempajang subuh ko Mangkoso na iyaro naccaramang. Makkeda iya tu gurutta Saada, sitongenna anak kesayangannya itu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Itu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, anak kesayangan itu, ina ipoji ladde memang tu gurutta Saada. Naiya natu ri pattasoppeng millaui makkeda, mebukka sikola agama ko, okoro kamponna makkedai gurutta Saada. Iya ko melo ko magguru agama, lao ko Sengkang. Aja na ulamana Sengkang mupajokka. Bettuangenna iya ko pada lao na makkeda iya tu ulama e bujung. Iya ko melo ko mala passero mubawa lokko he. Aja na bunyi mupalette. Gitu. Iya, maneng ka bujungnge melo umpakalette-lette, passero mubalokko e. Makkedani pattasoppe ko makkitu, ko marejji nasaba tania anakna bami Pak Guru, namo nenena melo ti Pak Guru. Melo ti Pak Guru nenena, melo Pak Guru indona, melo ti Pak Guru ambo'na, we ibamana patu lokko e. Tapi magala i makkuraga, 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 makkeda gurutta gare Saada. Tanai Ambo Dalle, iya ko melo illo. Alena mani, magi na tappa mette gurutta gare makkeda, taro na jokka pale iya pello. Nah, di situ baru betul, makanya awalnya itu mai Madrasah Arabia Islam. Iya. Tapi engka kissana itu makkeda, lalo gurutta Saada lao Juppandang, na lalo Mangkoso. Natakko massamammani mabbettu bangoto. Dua, naleppang okko tu. Dari situlah kemudian naminta untuk mengganti namanya. Jadi iya mo tu, Pak, sini mo sumpung itu. Jadi aja takkeda lengi dede ilengi assadia iya mo. Iya, satu rumpun itu. Iya. Makanya upasengi, barakka'na aja tasalaiwi, taurusu iya he. Masa mana degaga, na iya ko walli engka tu syafaatna. Masa mana ko sori monri ko engka bantuan pertama ko sikola. 10 togi sebbu siuleng takka majarang, 20 togi sebbu siuleng. Iya ko itanaiki mato ko sori monri makkeda, tapoda bani makkeda, biasa musuh mbak dede itu pas paccoto ka kasi tama suruga. Maga mana de na paccoki tama suruga. Makanya saya mengatakan, gurutta itu tersenyum melihat kita semua yang mendirikan, menghidupkan sekolah ini, insya Allah. Karena di alam barzah itu tembus ke dunia. Iya. Nah, ini guru-guru, ini yang wasiat saya terakhir ini. Guru-guru, saya kasih tahu kuncinya. Sambunglah sanad dengan gurutta dengan sanad Fatihah. Tungke-tungke purata massempajang bagi guru-guru yang ada di DDI di sini yang mengajar, aja lalo tallupaiwi kiringengi Fatihah gurutta. Insya Allah terkoneksi. Terkoneksi. Banyak hal yang saya temukan dari sejarah guru. Ada yang membuat saya itu menangis sampai jadwal saya itu saya tinggalkan satu hari. Itu di Kendari. Engka koro masih keluargana gurutta. Saya itu kaget mencerita. Ini penutup. Makkeda, "Pak Ustaz, nautusuka gurutta lao mappagguru. Na deje gaga irisseng. Yalengngi kitta gondolo. Nanappa isi tengnga tau magguru. Namo irisseng nabaca de'to. Magi nabukka cabang. Idi suro lao mappagguru." Walani naseng ero kitta itu diukkani, makkeda aga naje bacana iya. Tapi makkedai gurutta, "Jokkano, Nak." Iyamiro yakkatenni, "Jokkano, tenniai ko mappagguru iya." Jokkani naseng, iya meniro yakkatenni. Kada gurutta mappagguru, tapi deje naseng tuli reke, deje gaga iya tu. Lettuna naseng, aga pasenna gurutta. Iyamiro nappaseng naseng meloku jokka. Makkeda, "Iya ko meko mappagguruangngi kitta itu, Nak, oto ko kowanni massempajang sunna jonrakang, bukka-bukka, mubaca." Dan itulah yang dia lakukan. Tapi malam kedua, malam pertama na lettu ai depa. Malah saulu mopa naseng mallopi lettu. Mabo, sisenna naseng malam kedua, Pak Ustaz. Moto tongenna majjenne, massempajang sunna donrakang, walani ero kitta'e. Iya lau bukka kitta'e, iya engka gurutta tudang ku yolo. Nasuro bacai, ina iya ubacai, wissa baca. Nappa makkeda gurutta, "Gangka naiya, gangka naiya mappagguruangngi." Ututu'ni naseng, tadde toni gurutta. Iya naseng ko engka gaga de upahang, Ustaz, samanna engka iyaro sadda wangkalinga makkeda makkui maknana. Naiya mana napaja rewa gurutta, temma tomani kitta'e, naponai tomana, temmani kitta'e natanaika makkeda, "Mupahanni ga?" Makkedaka naseng, "Upahanni," de toni gaga gurutta rewa. Iya mana naseng kene wissengngi makkeda melo manu mopi upau makkeda depa upahangi supaya tuli engkai. Dan istrinya itu memberitahu saya, "Maderri meka tama kamar e Pak Ustaz, de utama. Karena saya melihat gurutta duduk di dalam berhadapan dengan suami saya." Mateni gurutta lo, 4 tahun meninggalnya gurutta, tuli engka mopi rewa Pak Guru. Makanya wali itu tidak mati di sisi Allah. Makanya itu saya, Pak Bu, terus terang, namo maga reppaku, wolai Mangkoso, pasti saya singgah itu di kuburannya gurutta. Pasti. Namo mani cinampa, tu barakka'na wali itu luar biasa. Makanya saya sampaikan anak-anak kita di sini, penting itu. Aja ni pateddengi, karena itu yang ruhnya. Aja tu jokka sendiri, berjalanlah bersama para wali-wali Allah, maka kita akan dimudahkan, insya Allah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.